¿Quieres elegir la mejor espuma acústica sin perder horas comparando? Hoy te traemos la comparativa definitiva. Hemos probado 5 modelos y voy a contarte con cuál me quedo y con cuál no volvería a gastar dinero. Hola, soy Matías y esto es Compras Verificadas, el canal donde te cuento lo que necesitas saber antes de comprar. Aquí te digo lo bueno, lo malo y lo que nadie te cuenta. Quédate hasta el final del vídeo porque te vamos a contar cómo conseguir las mejores ofertas para no pagar de más. Si te gusta este tipo de contenido, suscríbete al canal y activa la campana porque cada día te compartimos reseñas nuevas. Hoy vamos a ver 5 soluciones para mejorar el sonido en tu espacio con paneles de espuma que reducen el eco y decoran tus paredes. Pero antes, te tengo unas preguntas. ¿Has notado eco al grabar en tu sala? ¿Prefieres paneles fáciles de pegar o fijos? ¿Buscas un acabado sencillo o profesional? Pasamos a Evieu, ideal si buscas un tratamiento sencillo para tu estudio casero, con espuma densa que amortigua el ruido, un diseño de pirámide que corta el eco y un acabado negro que encaja con cualquier mueble, aunque no trae adhesivo incluido para pegarlo. Los usuarios destacan que mejora el sonido y piden fijarlos con cinta o pegamento. Pasamos a Acuspanel, ideal si buscas un toque profesional en tu espacio, con paneles que llegan listos para instalar sin aplastar su forma y una espuma calibrada que controla la reverberación con precisión, aunque el tono gris puede cambiar un poco según la luz. Quienes los han probado valoran el acabado y aprecian su efectividad. Pasamos a Tonor, ideal si buscas una instalación rápida en tu rincón de gaming o podcast, con respaldo que pega sin complicaciones y espuma suave que no daña tus paredes, aunque su cuerpo delgado atenúa solo parte del ruido más fuerte. Usuarios coinciden en que no queda un solo taladro y celebran lo práctico que resulta. Pasamos a otro modelo de Tonor, ideal si buscas darle un estilo moderno a tu sala, con una forma hexagonal que aporta detalle y espuma resistente al tacto que no pierde color, aunque al ser finos no frenan todo el ruido intenso. Muchos resaltan la combinación de diseño y funcionalidad y comentan que son fáciles de mover y limpiar. Pasamos a Arrow Zoom, ideal si buscas un entorno sin reflejos para grabar o ver cine en casa, con espuma muy densa que resiste el calor y un perfil piramidal que dispersa el sonido por completo, aunque llegan comprimidos y hay que dejarlos reposar para que recuperen su forma. Varias reseñas mencionan que merece la pena esperar el despliegue. En resumen, si buscas algo accesible para tu primer montaje, confía en Evieu. Si quieres un resultado pulido, apuesta por Acuspanel. Y si te interesa un toque profesional y envolvente, elige Arrow Zoom. En la descripción del vídeo te dejo los enlaces a las mejores ofertas de estos modelos. No olvides suscribirte al canal y activar la campana para no perderte nuestras próximas reseñas. ¡Hasta la próxima!